Paikhiatna a lian 36. Bezalel le Oholiab le biakbuk lamna ah nasep khat peuhpeuh sep nading zia a thei dingin Topa in siamna le pilna a guat mi peuhmah in Topa thupiaksa khempeuh tawh kituakin sem ding uh hi, a ci hi. Mite in letsong tampi hong paipih. Moses in Bezalel le Oholiab le Topa in nasep siamna a guat mi, nasem a pai dingin a ut mi peuhmah a sam hi. Israel mite in biakbuk sep nadingin ut thu a a piak uh nate a paipih khempeuh uh amaute in Moses tung panin a sang uh hi. Amaute in zingsang simin ut thu a piakna ama tungah paipih uh ahih manin biakbuk nasep a namkim a sem mi khempeuh amau nasep ciat panin hong pai uh a, Moses kiangah, Topa in eite sep dingin a hong sawl nasep nadingin a kicing ding zahval mite in tampi hong paipih uh hi, a ci uh hi. Tua ahi ciangin Moses in thu pia in giahphual khempeuh ah thu kizasak a, numei hitaleh pasal hitaleh kuamah in biakbuk a dingin piathuah nawn kei un, kici hi. Tua ahi ciangin a piak ding uh mite kikho hi. Bang hang hiam cihleh amau piaksa nate pen nasepna khempeuh hih nadingin kicing a valzaw lai hi. Biakbuk bawlna. Nasem mite lak panin a hi thei mi khempeuh in puandal 10 tawh biakbuk bawl uh hi. Tuate pen a kopin a kikhuk a kigan, puanhoih le a dum a dupsan a ausan khaute tawh kibawlin hoihtakin a kibawl kherubte tawh zem uh hi. Tua puan a dungpi 42, a vaipi guk ciat hi a, a puan khempeuh kikim hi. Amaute in puandal ngate khat le khat khuituahin puan a dang ngate zong khat le khat mah khuituah uh hi. Amaute in a kikhuituah masa puan a nawlnung pen nawldung sukah khaudum tawh a bilvangte bawl uh a, tua mah bangin a kikhuituah nihna puan a nawlnung pen nawldung sukah zong tuate mah a bawl uh hi. Amaute in puan khat tungah bilvang 50 bawlin a kikhuituah a nihna puan nawlah bilvang 50 mah bawl uh a, a bilvangte khat le khat kitang hi. Amaute in kham kilhna 50 bawlin tua kilhnate tawh a puan khat le khat kimatsak uh hi. Tua ahi ciangin biakbuk puanbup khat a suak hi. Amaute in biakbuk a tungkhuh nadingin kelmul tawh puandal 11 a bawl uh hi. Tua puante a dungpi 45, a vaipi guk ciat hi a, tua puan 11te kikim hi. Amaute in puandal ngate khat le khat khuituahin a puan dang gukte zong khat le khat mah a khuituah uh hi. Amaute in a kikhuituah puan khat a nawlnung pen nawlah a bilvang 50 bawlin puandal a zom nawlah a bilvang 50 mah a bawl uh hi. Tuate bup khat a suah theih nading puanbuk a kimatsak dingin amaute in kilhna 50 sumngo tawh a bawl uh hi. Amaute in puanbuk a dingin a kisansak tuutal vunte le keelvunte tawh khuhna khat a bawl uh hi. Tua ciangin amaute in biakbuk a dingin singkha sing tawh a poto khawm ding khuampekte a bawl uh hi. A khuampekte khat a tunpi 15 hi a, a vaipi nih le letmat thum ciat ahi hi. A bulh nadingin khuampek khat in zang nih ciat nei a, amaute in biakbuk khuampek khempeuh a dingin a bawl uh hi. Amaute in biakbuk a dingin khuampekte hih bangin bawl uh hi. Leitaw lampang a dingin khuam 20, a khuampek 20te bulah bullen 40 ngun tawh, a zang nihte a dingin khuampek khat bulah bullen nih le a khuampek dang khat bulah a zang nihte a dingin bullen nih mah a bawl uh hi. Biakbuk a pang nihna lam Leilu lam pang adingin amaute in khuampek 20 le ngun tawh kibawl a bullen 40, khuampek khat bulah bullen nih, a dang khuampek khat bulah bullen nih mah a bawl uh hi. Nitumna lam biakbuk nung lam adingin amaute in khuampek guk a bawl uh hi. Biakbuk nung lam kiute adingin a khuampek nih zong a bawl uh hi. Tuate a bul lamah kikak a, ahi hangin a kual masa ah a dawn kimat hi. A kiu nihte adingin tua mah bangin nih a bawl uh hi. Ngun tawh kibawl amau bullente tawh khuampek giat om hi. Bullen 16 om a, khuampek khat bulah bullen nih ciat a om hi. Amaute in singkha singzawl biakbuk a panglang khat a khuampekte adingin zawl nga, nitumna lam biakbuk nunglam panga khuampekte adingin zawl nga mah a bawl uh hi. A khuampekte kimciang takah mong khat panin mong khat dongin a zawl laita paisuaksak uh hi. Amaute in kham tawh khuampekte zutin zawlte a len dingin kham tawh a kualte bawl uh a, kham tawh a zawlte a zut uh hi. Amaute in a dum, a dupsan, a ausan khaute a kopin a kikhuk a kigan puan hoih tawh dalna puan a bawl uh hi. Hoihtakin a kibawl kherubte tawh amaute in tua dalna puan a sem uh hi. Tua puan adingin amau in singkha khuampi li bawl uh a, kham tawh tua khuampite a zut uh hi. A vankhainate pen kham hi a, tua khuamte adingin ngun bullen li a sung uh hi. Amaute in puanbuk kongkhak adingin a dum, a dupsan, a ausan khaute le phim tawh kikhui-in a kizem, a kopin a kikhuk a kigan puan hoih tawh kongpuan khai khat le a khuampi ngate, a vankhainate tawh a bawl uh hi. Amaute in tuate luzepnate kham tawh zutin a gaknate kham hi a, ahi hangin a bullen ngate pen sumngo ahi hi.